Buongiorno Giuseppe Giuseppe Come si chiama sto veicolo? Vediamo Se non mi sbaglio E' il caracar Si ma l'hai letta all'inizio Quindi hai citato Giusto Allora io prendo la bella barchetta Che cos'hai tu? Barca Oh ma si può sparare Giovio sai che tearo? Arturo Giovi con il cararmatino Vuoi sparare? Sì sì Vediamo Oh Ok ti riesci a vedere? No non vedo niente Allora Aspetta aspetta Tu mettiti dritto Cerca di mettermi No è un po' più vicino così almeno capisco bene Aspetta aspetta Non te butta Ok Vai Posso? Sì Mi vedo eh? Vai vai Entra qui Eccolo qui Giovi Andiamo andiamo Sta registra Te tutto ok sta registra a te Sì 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 Vai andiamo andiamo In volta succedono guai Guarda come c'era il testo lì Il cararmatino Ok Un veloce qui eh Sì Oh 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 Ehm Io vado per di qua dai Perfetto Mini Cooper Io non mi ricordo il nome Allora cosa dobbiamo fare qua? Westerland Va avanti va avanti Ah ok Non mi dico Aspetta aspetta Vai Dove? Eh lì lì Nella parte rossa Io devo salire qua? Non di qua Ti spengo dietro? Non lo so Che combinato Giuseppe Comunque è stata creata da Giuseppe Ah Giovi mi sa che ti devi mettere Dietro Ah ho capito ho capito Così vuoi? Ah sì c'è pure la barriera blu Perfetto Ok ok Ce la fa salire? Credo che sì Dai eh Non sale sta Mini Cooper Vai Troppo alto adesso Un po' più basso Giuseppe Vado basso Oh Oh ho salito aspetta Ok che Ok sali piano qua Ok Perfetto io devo andare nella parte gialla Quindi facciamo manovra Ti lascio dietro eh Sì sì Occhio occhio Aspetta vai Guarda che precisione c'è qua guarda Mamma mia che precisione c'è Allora Ugo attire Ok Ti aspetto Ai ricercati Che devo fare dei su... Ah mi sa che devo risalire e mi ti portarla Sì Vediamo giù il bar purito Guarda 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 che c'è qua Giro No mi è quella non sparare Che è lì All'interno Eh Ah la stessa cosa? Al contrario sì C'è una parola qua No mi sa che qua è più facile Aspetta che lo sgomma Sì sì Vai Direi posiziono Perfetto Uuu Aspetta Ma è che ci sono Si si Aspetta dove io scendo trovo Ma trovo se c'è GTA E no perché è montata Multiveicolo Ok ok Aspetta la macchina mia c'è ancora Girovi La macchina mia c'è ancora Vai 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 L'importante è che non cadi Minicuper Aspetta, porto un po' più avanti Ma che sta a far su vino mio? Ci siamo? Sì Prendi l'auto? Ah no, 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 io donna Ah beh No, no, piano, piano Perché? Ma che? No, non ti voglio fregare il veicolo Ecco la macchinina, ecco la macchinina Eh, regà, non fa niente Andiamo per di là, non è successo niente L'importante è che mi porno è eccitare Io sto sempre qui, vedi? Ah, giusto Solo che sto a piedi Anzi, sono proprio dei ciabatti Prendi il cerco mentre chiaghi? È normale Mi pare capire l'elicottero, ho visto Eh, sì, sì, l'elicottero Ok Un attimo, Giovi, che mi è cascata la cuffietta Vai Due secondi Anzi, io intanto respawno, così mi prendi Non respawno, non respawno Intanto intrattieni che io non te sento Ok, ok Mannaggia, che sta cuffietta Ti ho sparlato, ti ho sparlato Grazie Ma che hai dici di salire a piedi? Qual l'altro volevo dire? Ma c'ha ragione Facciamo la cooperativa alternativa Wow, wow, Giovi, grandissimo Andiamo, ci sono, eh Andiamo, andiamo Dimmi quando stai cadendo Ti vado un po' No, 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 sto bene Piano, però No, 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 no Nel verso della Pianissimo Così va bene Sì, sì, delicato, delicato Delicato L'importante è che c'è come un telepreso comunque Sì, sì Che se no Sali piano piano Abbiamo cambiato, diciamo, la gara cooperativa Sì, sì, meglio Ok, tuffate Ti tuffo Vai Oh no No Ok, ci risiamo Mannaggia, Giovi che mi ha detto Buttati I guai Affatto Allora, io vado Perdi qua Dai, se ti c'era Sì, sì Ok Car armatino Di piccolino, ok Dove sta, Giovi? Eeeh Dove sei? Non tieni mister Te hai shotto, Giovi, eh Te hai shotto Dai che ti devo shotà Oh, che stai lanciare mine, te? Oh, vabbè Non esplode Mannaggia, ti, eh Quanti colpi resiste, sto car armato? Dai, tantissimo Non ti riesco a shotà col joystick Devo prendere mouse Aspetta, eh No, lo scopo, lo scopo Ah, ma lo spara col mouse Ma che Non c'è sta caminette Pure cliccato, vabbè Continuiamo la cooperativa dopo, chiaro Niente, che abbiamo? Allo, ah, dobbiamo buttare giù le palle, sì Ok Aspetta un attimo, Giovi Ah, fai? Sì, sì, sì Far curito, sì A sparanno Perfetto Credo che qua va bene Sì, sì L'ultimo Ricarichiamo E ho lecisi Posso sparare le palle, sì Ed eccola qui l'altra Perfetto No, dove sono andato io? Risponiamo, risponiamo Vediamo se ce la faccio Penso che sì Ok Vabbè, ci sono io Oh, Giovi, io tento un front flip Guardiamo Oh, lei pure col trick shot Tutti rimanano Ok Se ti beccavo, però appena atterravo Era un trick shot assurdo Costire, costire Ci sta Allora Eh, a destra e a sinistra Io mi prendo i soldi di Dead Joy Ragazzi Ma posso risalire? No Dove andare a piedi No, dove devi esponare Ah, ok Allora Io vado Qui A destra Ok Vai Vedi un po' cosa c'è Mini Cooper Io qui ho Autorampa Sì Devo saltare Sì, sì Allora Ma chi Vai Vado, eh Vado, vai È la miseria Oh, non si è esploso No, come non si è esploso Che non ci voglio, crede E io? Autorampa E come ti faccio saltare Qua, ti salgo? Dove? Eh, non lo so Posizione di là Provo a saltare Tu dici che funziona Io mi ricordo che non funzionava Non mi ricordo, sinceramente Proviamo Pronto? Eh, no Marcia indietro neanche? Sì, marcia indietro Marcia indietro Marcia indietro Ok, tu respawni ora? Sì, sì Respawno Vai Aspetta che arrivo Sessa cosa, sì, sì Ci rigiriamo con Stile Aspetta molto bene Questo mi ricordo proprio che non saliva Ok Ok Perfetto No, no, no Aspetta un attimo Ok Aspetta, mi sono pure incastrato Ok Forse è meglio così Eh, sì Allora Vediamo Un po' bagatino Eh, sì Aspetta Premere uno Premere uno Vai Ok Ben parkurito Quasi Ci riguarda Vai Tu cosa, somai respawni? Se sono Ah, ok Ok Vai Ma che Aspetta, no Prima freno Prima freno Ma se sali tipo Parkurito piano piano Non va No, non ha potenza Vai Respauno Ok, vediamo un po' No, ah, mi ha lasciato l'auto Vai Giovede una mano Sali Vai, vai, vai Sali Vai Vai a prendere un'altra autorampa Ah, no, mi fa salire Sì Sì, sì Aspetta, risali Ti fa salire a te No, no No, no Allora Ti lascio questa autorampa qui Ok Vediamo un po' se quella te la fa prendere Ma per cosa? Ah, ok Dobbiamo salire qua No, quella lì no Quella è verde Aspetta Ok Ok Ma strano Vai Ma quanto è buggata Eh, tantissimo Ma se mi metto tipo qua Magari ti salva di più Che rito Può essere, sai Anche più potente Vediamo Aspetta, vediamo Oh Sì, sali tipo di lato Mamma mia, niente Non vuole sapere Aspetta Aspetta così O sal, o sal Ok Questa volta è andata bene Andata bene Sei contento? Giovi hai preso il check? Oh, sì Sì, sì Bravo, bravo Giovi Arato Nagget E vediamo che abbiamo Allora abbiamo Elicottero E macchina Cosa vuoi te? Non lo so Oh Ma che Eh, io dico Già Non ho cose da fare Di magia che sta lanciando Ste bombe Allora Eh, dai Prendi l'elicottero O, sarei viceversa Non lo so Dimmi tu Io prendo macchina Macchina Vado Ma già è finita? Ah, è finita veramente Non ho Wastichek Bella, bella Comunque Ma voglio dire Di fare di un hard A piedi È la miseria Aspetta Da quando resista Tutti sti colpi Ah, due colpi Il carco Bob No, lo so Anche Ma chi Ho scoppiato No Allora Allora Di nuovo Salgo Lì Ok Sì Aspetta Però se muori No, no, no Sopravvivo Ti preoccupo Allora Aspetta che mi posiziono Così di Esci No, ti devi mettere Aspetta Oh Chi Ti ricordi quella che era cooperativa col jetpack Mamma mia Era bellissima Era bella, bella Ok, ci sono, ci sono Vai, vai Vi vediamo piano piano Sì, sì Aspetta non abbiamo Vediamo così Dove ho occhio Ma mi vedi? Sì, sì Sì Ti vedo, ti vedo Però manca arpietti Posso sparare un piede Ok, parco lì Giove, non ti arriva Ah, non entra nei colpi No Andiamo Sei pronto? Occhio Che arriva prima? Penso io Occhio No Giove, staccate Staccate Amma mia Sì Mi dispiace Giove Meritata Meritata Anche la mia posizione Comunque sia Se vi è piaciuta Questa caretta cooperativa Sì, sì La voglia Bellissima Lasciate un bel mi piace Passate da Mozjovix E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Bella Grazie a tutti Ciao